Am Mark 8, Vers 31 am Neien Testament op Lëtzebuerg liese mir eng interessant Bibelstell. Hien huet ugefaange si ze léieren, datt de Jong vum Mënsch vill misst leiden a vun den Eelsten, den ieweschte Priister an de Léiermeeschtere vum Gesetz verworf an ëmbruecht géif ginn an no 3 Deeg operstoe géif. Den Hien hei am Text ass de Jesus selwer. An hie seet hei, wéi d'Prophéiten am Alen Testament schonn 500, 700 Joer viru Christus virausgesot hu, seet hien dat selwecht viraus hei, dass e wäert eng Kéier stierwen an no 3 Deeg operstoen. Hie léiert dat hei senge Jénger deemools. Mee wouhier wosst hien dat? Wéi konnt hien dat wëssen? An d'Äntwert steet am Text. Et gëtt den Ausdrock benotzt Jong vum Mënsch. An dat ass en Ausdrock aus dem Alen Testament, aus Daniel 7, wou praktesch gesot gëtt, datt Gott wäert als Jong vum Mënsch, dat ass en Ausdrock fir den Jong selwer vu Gott, op dës Welt kommen an e wäert ebe stierwe fir d'Mënschen. Dat heescht, am Text gëtt erkläert, hei schwätzt jo och net iergendeen, hei schwätzt wierklech Gott selwer. An dofir wosst en, wat geschéie géif.